Kuna kitu kama hiyo. Oye natii naomoni tenkai esidai. Napikita dukuya. Ore anoto entoki naaki ntae enchom entapalaki. Enchom entung'uayioki. Enchom entapalaki. Ah. Teneyieu mwalimu nepur enkop amitiki. Teneyieu olepada nepur enkop ootu. Kake oye mee katipika defense. Ore piing'as aing'or ajo ng'ae number 5 ina team. Ning'or number 7. Number 6. Supply ile mpira pea umenyezi ndo katikati na kiwanja. Nyinyi mtafanya nini? Ore pishumakini enda shumata roboti na baroro waru. All of them strikers. Unaona wale number 9. Ah lele nano. Saa ngapi utabishana na hiyo biashara? Kaomonu ake ajo matonyorrata. Inji doi etiu. Ala idip. Maibung'a ilarikok lang. Oyie neentapal emorore nimorimoro ilarikok amu oldeket. Mari ninye ng'ole mama tenishoru nkishu naishoru nikiitoki aamor. Hiyo ni ungwana. Entapal. Enchoo nafasi enye amu idung'a apa ilewa oota ntigirini ontigirini. Naa ntae apa oishoo kura enkintoki asukenyi. Oyie meeku ina yie tenikilepilep entim eitu kitum orpolosie. Enchoo yiok mitayuni orpolosie pee kibol nkutukie. Ekero doi te kulo ringa naaji peeku keitu itayuni olorere. Etii safeani entim. Naa entirring'ata maitayu orpolosie onyor olosho lang. Tung'uai ororei. Ilepilepepe ake kake tenaa kilepilepepe. Kake metii ololek ninye atua ina tim inepu lelo jesiu. Entirring'ata mitayuni orpolosie nigirara mitayuni. Kenkiti aji dii inya iyie anaa enkulukuok. Kulukuok. Aloito aya orbasari musho olapa. Nemisudori taadoi wazi.